Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau fita faafofoga o lenei aso. Ua taunuu mai le tatou savaliga ma le tatou folauga i le aso ogatotonu o lenei vaiaso, o le aso Lulu, ia po o le aso lona 10 o le masina i lona faitauina faafuainumera. Ia, manatu o lea ua tatou agai atu i le vaiaso lona lua o le masina o Iuni. Ia, a uma le aso 10, 11, 12, 13, 14, 15 ua afa lenei masina. Ia, pei o uiga televavave ia o le soifuaga ma le ola o lo o faapea ona e soifua ma ou ola ai, i le faatele'a'i o le taimi ma aso ma lona faitauina. Ia lea ua tatou i le ogatotonugalemu o le vaiaso i lenei itulagi o lo o matou nonofo ai. Na ua tou i le faatafiti o le vaiaso faigaluega, uiga o le tala, na ua aso tofi tatou i Samoa, Niu Sila, Ausetalia, lea faatoa matou aso Lulu. Lona uiga e uma loa faatafiti taualuga weekend outou, ia faatoa oo atu matou taeao i le aso tofi. E pei faapea le savaliga ia ma le tatou folauga o lo o faapea ona tatou eseese aso, eseese taimi, eseese foi lona tau, ae faitauina i tatou i le agalelei tulituliloa o le Atua i le soifua ma le ola. O lea lava o lo o faapea ona ia tatou aulia foi ma le manuia lenei aso. O lo o e silasila mai ia ma ou vaavaai atu, ia o lo o faapea lava ona tatou i ai i le folauga a le tagata lava ia ma lana savaliga, o sailiga, o lavasiga feagai le tagata i lona lio faaleaiga, ia o lana o ana matafaioi feagai ma feau ma galuega totofi i lea aso ma lea aso, o lumafale, o tuafale, o siosiomaga o totonu o le lio faaleaiga i so o se vaega. Ioe, o tofi faalenuu, o tofi faale-ekalesia, o tofi faale-sosaiete, po o le a lava le sosaiete o lo o e pea ona e galue ma tatou galulue ai, ia, o lena. Manatu o lea foi ua taitai mai le soifua ma le ola, ia, a faapea foi ona tatou aulia ma le manuia, ia, le aso 10, lona 10, ia, e i ai le talitonuga o lena ua aso 11 nisi vaega o le lalolagi. Ae peitai, ia, o le tautua lava ia a le siufofoga o le taeao fou, ia, i lana polokalame po o lana tautua i le polokalame ua taua o le lupe faalele, ia, e faapea foi ona o tatou tulituliloa ai ia la tatou mafutaga faifaipea i aso taitasi o le vaiaso. Ia, faapea foi la ona tatou aulia ma le manuia, ia, e ao ina tatou faapea ane, faafetai ane lava le tagata ia pe a manatu i le agalelei faifaipea ma le agalelei faasoa o le Atua i lona siosiomaga i totonu o le lio faaleaiga, ia, seia oo lava i lenei vaega o le aso, ia, ma le tautua, ia, e pei ona i ai ia lenei vaega o le ogatotonu o le vaiaso, o le aso Lulu, o le aso lona 10 o le masina. Ia, o lea ua tatou a uma loa le masina o Iuni, Iulai, ua tatou pei o lea ua tatou i le tumutumu o le mauga i le tatou savaliga o lenei tausaga. Lea ua tatou i le tumutumu mauga maea loa Iuni, ia ona faaifo loa lea o le tatou folauga. Iulai, ua faaifo i lalo Iulai, Aokuso, Setema, ia seia o tatou oo foi i le faaiuina o lenei tausaga feagai feau ma galuega. Ia lea ua afa le tausaga. Le mea lea ua sosoo lea ua tatou vaai, lea ua faasolo ina tatou tifa to le tatou folauga ma tatou agai atu i le faaiuga, e ese le vave. Lea ua te i lava ua tatou vaai atu ua folifoli uma, pei ona ou fai atu, ia, o ananei ma le aso analeila, ia, o le taeao le analeila, ia le faauuga o lou le isi ma grandchild, ia. ia ua alu ese mai ma le middle school, le la alu i le high school le year 9. Ioe. Ia, le taeao lena, a o le isi alii o nei na faauma e alu ese mai ai le elementary e alu i le middle school. Lea na faauma nei le taeao, ia o taeao la, ia le isi ma grandson, ia e faauu mai i le middle school e alu agai i le year 9 po o le high school faauu taeao la. Ioe, pei o lea e fai ai si vevesi o lenei itu lalolagi i mo mea o fanau ia latou faauuga. Toatolu na faauu i le vaiaso na mavae atu, ia, ma le toalua i le aso i lenei vaiaso, toalima ai ia ma grandchildren, ia, na faauu mo lenei tausaga. Ioe, ia, pei ua fai ai lava si tight o le schedule, ia, ma mea e na fuafuaina mo lenei aso, ia, ma le aso a taeao. E ui o lea, ia toe a o taeao le aso, toe a o taeao le aso, ia ona maea foi la ia lea o lenei vaega ma lenei tausaga o Me, ia faasolo atu ia Iuni. Masalo e oo atu i le faaiuga o Iuni ua uma le tele o faauuga, uma foi le tele o aiga, aiga feagai ma o latou alo ma latou fanau. E i ai le talitonuga, ia, e le mafai ona tatou o ese ma nei mea. Ia, e le mafai ona tatou o pei o le savaliga lava lea e ao pea ona o tatou faataunuuina ia le faatauaina o a outou alo ma a outou fanau, ia, ma ni a matou foi fanau, ia, aemaise lava le tulaga tau aoaoga faafaleaoga, aemaise foi ia pei o le taunuuga lea o le soifua aoaoina o mea tau faleaoga i lenei atunuu. Pei o le ogatotonu o le tausaga ia le faaiuga o latou tausaga faaleaoaoga. Ia, e ui o lea, faafetai i le Atua, uma lenei aso, i uma le manuia, toe lau taeao, ia ona uma ai foi lea o faauuga o lenei tausaga. Ina vivi'i i tatou nei i lena whaia i tatou. O le Atua lava ia, ia tatou faamanu i ai, ia matatau i tatou nei, ia ifo foi ma mafaufau, i le o pule ia i tatou, le tupu o le faavavau. Na tupu lava ia te ia o mea uma i luga. O mea foi i lalo nei, o ia na tupu tupu ai, ia matatau i tatou nei, ia ifo foi ma mafaufau, i le o pule ia i tatou, le tupu o le faavavau. Na mua mua lava ia, leai sena ia tupu ai, e leai sona uluai, e soifua pea ia, e matatau i tatou nei, Ia ifo fo'i ma mafaufau i le o pule ia i tatou le tupu o le faavavau. Ioe, o lau afio lava o le pule, o le pule faavavau, mai ai le vavau seia oo atu i le faavavau e pule aoao lau afio. Faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa, faafetai i lau tausiga e le mavae i le ola. Mai ai le taeao analeila seia o matou oo mai i lenei itula afiafi. Viia lau afio i lau tausiga, i lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou fafo ma lo matou fale. Toe toatasi nisi o le fanau faapea le toatele o fanau aoaoina i totonu o lenei atunuu, feagai ma faleaoga ma suega faaiu o le tausaga, ia ae tainane foi o faauuga feagai ma aiga. Faafetai o lea ua matou taunuu mai i le toe vaiaso o nai fanau feagai ma faleaoga, o faauuga, o mea uma. Ia, tapena foi le fanau aoga e feagai ma malologa umi o lenei tausaga mo le 3 masina. Faafetai i lau taitaiga i lo matou ola, i lo matou ala ae i le taeao ma le taoto ifo i le po, taoto e momoe ma malolo. Ia lea foi ua folifoligoto le la o lenei aso. Ma e ui ina oo mai tala faanoanoa i le maliu ma le oti, i ai nisi o tinā o lenei Matagaluega, ia, a o lo o i lau afio lava o lo matou ola, o lo o ia te oe o lo matou oti, o lo matou manuia lea, ua i ou aao le ola o le faletua. Nisi foi ua valaau i ai, ia faamafanafanaina e lau afio o matou nei o matou aiga, o uo ma e pele lenei aso ma le tapenaga o le tatou le auaunaga. Faaatoa mai e oe so matou le atoatoa Tama e, faamagalo i mea ua matou sese ma faaletonu ai. Uiina lenei aso ina ua maea tiute ma faiva, tumau atu lou viiga ia te oe, aua lava o matou tagata ui magalo mea uma, faamagaloina i matou i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Pese lona lua, lua le numera o le pese. E maua mai le tusi a Kolose, o le tusi a Paulo i le Ekalesia o Kolose, lona uluai mataupu e fatu mai ai le pese lea. O le tusi a le aposetolo nuuese, ia, le alii o Paulo, ia, e agai tonu lava i tagata kerisiano i totonu o le nuu lea o Kolose. Pei e foliga mai o lana tusi e tusi ai i le nuu before he landed. He never been there. A o lea pe ua tusi i ai ia le alii o Paulo mai le fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 14, o lo o nofo ai le alii ma pei e faafeiloai. Ioe, he greets the Colossians believers, o believers, o tagata talitonu, o uiga o le au o le Christians. Pe tasi le mea taua tatou te tilotilo i ai, o ai tonu tagata na tusi i ai le tusi. E le i tusi i le tagata lautele, na o e moi o Kolose, ae na o believers, o tagata ua talitonu i le talalelei. Lea e target i ai le tusi lea. Lea la ua nofo le alii o Paulo pei o i ina lea e i ai le mafaufauga. Paul never been there when he wrote this letter. Ona o lea ua nofo ma greet ia believers i lo latou, ioe, lo latou soifua faatuatua, o lo latou alofa, o le faamoemoe ma ia tumau i le e ala i lana ia Epafara. Ia pei o le tagata tonu lena na ia planted, pe na ia faatuina, pe na ia amataina le Ekalesia i totonu o le nuu lea o, ioe, fai muamua la e 24, ia pei o lana faafetai faapitoa. Pei o lona faatumauina o le agaga ma le faamoemoe i totonu o le nuu o Kolose. Ioe, faatumauina ia le soifua auauna, le soifua tatalo o tagata faatuatua ma tagata talitonu o lea Ekalesia i Kolose. A o le fuaiupu 15 e oo i le 20, o le matautia po o le supremacy o Iesu, Jesus Christ. O le tulaga ese o le soifua, le ola o Keriso Iesu ia i latou e talitonu ma o latou mulimulitaia ia le talalelei ia Keriso Iesu. Ia, ma le fuaiupu e 21 oo i le 29, le ministry, ma e tatau ona iloa le mea o le suffering, Paul's ministry and suffering. Ia e faamatala i ai le mea o le reconciliation apply. Le uiga mo le toe ola, toe fuataina le ola o le faia o faaleleiga. A i ai ni maseiga, ni feeseeseaiga, e taua le mea o le reconcile, reconciliation. E taua le toe fesootai, le ola fesootai, ia o se tulaga pei o le tau foi la lena o le feau, a o le tusi ai ia le pei faatatau le pese lea. O le atoaga lena o le pese lea na faitau, lea na ou pese atu ai nei, lea na ma pese atu ai nei. I lona fuaiupu e 16, lea la ou faitau atu. Auā na faia e ia o mea uma lava, o mea i le lagi ma mea i le lalolagi, o mea o vaaia ma mea e le o vaaia, o nofoalii ma alii, ma alii sili ma faipule, na faia e ia mea uma lava, na faia foi mo ia, o mea vaaia ma mea le vaaia, o mea taualoa ma mea le taualoa, o pule, o alii sili, o faipule, o mea uma, na faia uma e le Alii, not for something else, but for himself. O mea uma, ia iloa e mea uma nei o lana foafoaga, ia iloa le va fesootai e toe ifo, e ifo uma ia te ia. O le tupu silisili ese na faia mea uma. E pei o le feau lautele na o le pese lea na pese atu ai nei. Taua na e leai no'u fiafia ou te pese i pese ia ma te, leaga o lea e aumai ai lava i pese, le gata o i latou tusia pese, ae ua aumai ai lava ma vaega o le Tusi Paia na mafua ai lea pese, ma lea pese, ma lea pese. O le mea lea e ala ai ona fai atu e taua ia o a foi o mataupu silisili e i totonu o nei. Ina viivii i tatou nei i lena faia i tatou. O le Atua lava ia, ia tatou faamanuia ai, ia matatau i tatou nei, ia ifo foi ma mafaufau, i le o pule ia i tatou, le tupu o le faavavau. E ese le manino, Faaifo lea i le tali o le pese, ia matatau i tatou nei, ia ifo ma mafaufau i le o pule ia i tatou le tupu o le faavavau. Lona uiga na faia i tatou ma mea uma, o mea ola, ma mea o tagata ola, o mea ola uma, na faia ma le faamoemoe ia iloa e once ia tatou le ola, ia o tatou iloa ona o tatou ifo ia te ia o le pule aoao o mea uma. Ia, lena, maea le tatou talosaga foi, ia, ma nai upu amata e tau fatufatu ai foi ia se tautua ma se auaunaga o lenei aso Lulu, aso Lulu, Wednesday, o le aso 10 feagai ma lenei masina. O ana nei na aumai ai ia se polokalame foi lea a le toeaina o toeaina o toeaina, le susuga ia Tuilaepa Sailele ma nisi o lana media masani, la lana polokalame i le aso, ia po o le feiloaiga a le Taitai o le Itu Agai, ia ma le au tusitala i latou e masani ai ona ia e tau le tele si ou manatu i tulaga i ai i le agiagi foi a le toeaina ma lona. Ou te talitonu e faale-maua tele ai se mea aoga a le tatou polokalame, ia pe a tatou taumafai e tulitulimatai ia ana mataupu masani. E le o ni mataupu fou o lo o taumafai lava le toeaina e tau talatala mai lona foi sao ma lona iloa ma mea na faia i lona foi vaitaimi. Ae pei ona ou fai atu, e le faale-maua tele ai se mafaufauga lelei e fatufatuai ai le tatou polokalame ma le faafofoga a le atunuu. Ioe, o le tele o le tatou talanoa i ai, o le tele foi lena o le faanenefu ai ma tatou. Ae ua ou manatu e tau sala ese le vaai i le tulaga o le development, le tulaga o le atinae o Samoa. Ou te toe foi mai la i Tuilaepa, ae se i ou talanoa pea i le tulaga o le mea o le toe faaauauina ma le talanoaina o le atinaeina o Samoa. E faaulutalaina faapea, o le atinaeina o Samoa, e le o se galuega manatu le alii Palemia ma lana Kapeneta. Ua tatou i le vaitau e le o se galuega e toe faia toatasi na o le faigamalo. O lo o talosaga mai le Malo i ekalesia e fia i totonu o Samoa ma oe ma au. O le uiga o oe ma au, tagata uma o Samoa. HRPP, o le SUP, o le FAST, everybody. So o le taua o le valaau lautele lea, ua faamanino mai i i le faigamalo, pe e te ita i le Malo, o lou Malo, o lo'u Malo, o si au meatotino, o la'u meatotino, o le tatou meatotino. Pe te e faaituau lava lau vaai ona e te mulimulitaia le HRPP, ae ia fai ma le mautinoa, o le Malo Samoa, o lou Malo. O le Palemia o Samoa, o lou Palemia, o la'u Palemia. O le Taitai o Samoa, o lou taitai, o lou taitai, no matter what. Pe feita i le taitai, pe le, pe tatou te galulue faatasi ma le taitai, o le faamoemoe maualuga o le tagata sili ona atamai, tuu nisi mea, ae tatou opogi le mea ua manatu i ai le taitai. Ioe, e taua lena, aisea, leaga o le taitai o le Malo o Samoa, o le Palemia o le atunuu atoa. Lea la e aumai le augani, Samoa e, o lenei talutalu fou ma le Malo o lo o tulai mai Samoa ua omai faatasi mo se amataga fou, o le faigamalo oe ma au. O le atinaeina o Samoa, o le atinaeina e le gata o le faigamalo, e le gata o le FAST, o le HRPP, o le SAP, ia po o le Samoa ua potopoto. Ia po o a lava nisi Vaega Faaupufai. Pei o le vaai lautelega lena a le tagata e i ai le atamai. O le vaai lautele lena a se tagata ua i ai le atamai ma lana vaaiga lautele. Ioe, taoto ia mo mea o le vaaiga faaituau, ae ua tatou vaai i se vaaiga lautele mo le manuia o tagata uma. Aua tatou te fiu e fai le mea o le taufaaleaga ma le taumafai e faaituau le tatou talanoa. Ae lelei ona tatou omai e opogi le mea o lea ua i latou o lo o faasoaina ia le tamaoaiga o Samoa mo le manuia o tagata uma. Aua po o le a lava ma le a le ita o le SAP, pe ita i le HRPP i le faigamalo, e le o aumaia galuega a le Malo ma lana e le o aumaia e manuia ai na o tagata e lagolagoina ia le Malo. O lo o aumaia ina ia taumafai, a o mea o lo o tulai mai i le taimi nei, o mafaufauga o le tagata lava ia faaituau. Ioe, ae le o faapena le mafaufauga o le Malo i le taimi, o le vaai faale-Malo i le taimi nei, manuia tagata uma, manuia Samoa i ona vaega uma. Lea la ina aumai le tala, Samoa, omai tatou te atinae faatasi le atunuu. E le na o se atinae na o se Vaega Faaupufai. Ioe, a o le atinaeina o Samoa e faalagolago i le faigamalo ua i ai i le taimi nei, faalagolago i tagata o le HRPP ma latou supporters, e faalagolago tagata uma, oe ma au ma tatou uma, ekalesia, so o se ekalesia kerisiano, mea e tau ekalesia i totonu o Samoa, o le tatou matafaioi faifaatasi. E ese le manaia, ese le matagofie. Ioe, ina ia manino ma ia aumai le feau faale-Malo, laugatasia ai i tatou uma, tatou te opogi ai le 1.3 miliona, I mean piliona, billions, e le o le miliona, piliona. 1.3 piliona le tala o le tupe lea o le a ave i totonu o le Palemene i le aso Lua o le vaiaso fou, ma amata ai loa ona faagasolo le ta manatua, pe ana tuusao lava le faiga palota, e leai se mea e tau o se faiga palota faatopetope, po o le snap election lea na uma atu. O le taimi lenei lea faatoa kick off ai le Tala o le Tupe o le Nofoaiga fou lenei, vaitaimi lenei, vaitaimi o Iuni. Fai le faiga palota ia Aperila, ae faatoa kick off le Tala o le Tupe ia Iuni 2026, ia Iuni 2027. E faapena le faagasologa. Lea la ua amata nei e foi atu loa i Tumua, le aso Lua, by Tuesday next week, le a talanoaina ai loa le Tala o le Tupe, le 1.3 piliona. Lea ua faamatala. Le o lea e sese, o lea o le tala lena manino ananei le afioga i le Palemia. Faatoa ave le tala i tua i Savaii ma Upolu ma nuu i tua, ina ua uma ona pasia le Tala o le Tupe i totonu o le Palemene. Lea la o lea e manino. Fair enough. Fair enough. Leai ma se solitulafono o i ai. E ala ona ave i tua, ina ia mafai e tagata i nuu tua ma Savaii ona aumai a latou fesili ma tali atu le Malo. E ese le faatalanoaga i totonu o le Palemene ua uma ona pasia, o lea ua table, faatoa ave la i tua ina ua pasia. Lea na faamanino nei o lo o i Savaii ia le Malo, o lo o faaauau le latou polokalame foi lele taua o le taiala mo le manuia lautele o Samoa. 2026, 2027 i le 2030 i le 2031. O le taiala, ioe, mo le manuia o Samoa i tausaga ia mo le isi 5 tausaga. Lea la ua i Savaii, lea na matuai faatumulia le le afoi ia Salelologa. Ioe, pei o ina lea na faatumulia i le aso i le Malaefatu i Salelologa i le faaauauina o le polokalame lea a le Malo. Matuai uiga ese tele le faleie ae na matuai faatumulia faaiotonu o fafo. Toatele foi la tagata, i tagata o le matou nuu na ou vaai atu o saofafai mai totonu, sa faipule, sa fai ma faipule o le HRPP. Ia, le tofa ia Lio, Lio Tama Foleni. O ia lena sa fai ma faipule o Soofale matou. Ia, sa fai ma faipule o le, ae sa ou vaai atu na saofai mai totonu, ia o le saofaiga i le aso, ae o le e lagolago le HRPP, ia talosia ua i ai sona finagalo ma sona lagona e lagolagoina le faigamalo ona o mea sili ma le taua o lo o faatinoina e le Malo i le taimi nei. O le vaaiga sili analeila la Samoa i le faaauauina o le taiala lea mo le manuia o Samoa i ona tulaga uma, na vaaia ai sui e toatolu o si alii uli e toatasi o le tama ma le tina palagi, o sui o members na o le World Bank po o le faletupe o le lalolagi, lea na saofafai ai totonu le aso na lele. Le gata i lena, ae sa i ai ma le British Ambassador, toafa tagata taua. O tagata e agai atu, ia a tau loa sui o le World Bank, lea la ua sao lava le tala. Mataulia o le World, o isi donors tetele nei. Ioe, o lea ua o latou atu e mataitu le 1.3 billion le tala o le tupe a le atunuu o Samoa. O lona uiga, Samoa, ia outou manino, sese uma tala ia ua faaleaga ai le leai o se tupe a le Malo. O lea ua tatou vaavaai atu, saofafai, these are the main people. Bank o le lalolagi, tagata o le faletupe o le lalolagi. Toatolu lea na faatulai i le aso analeila. Ioe. Tulai fiafia ma sisii mai o latou lima. Le gata foi lea ia ona faatulai foi ia lea o le British Ambassador. Ia po le mai Peretania po o atunuu Europa, lea na tatou mataituina, na tatou molimauina le tumu o le faleie i Salelologa po o le Malaefatu i le afioaga o Salelologa i le aso analeila. Manaia le saunoaga le afioga a le alii Palemia. Manino lana toe aumaia o le Vaavaaiga foi manatua le na gata ai le vaitaimi o le agai atu o le taimi o le road show. Lea na folafola ai i le atunuu mo mea o pepe fou fananau mai. Ioe. Na aumai ai e le afioga i le alii Palemia vaega e 10, vaega e 10 e toe faamanatu atu ia Salafai. Salafai aulelei e, lea ua matou toe foi mai, talu mai la matou folafola atu i le taimi o le matou, ae matou te le i agai i le faiga palota. Ioe, lea la ua matou toe mai e faamanino atu ia te outou mea na matou folafola, lea la faataunuu. A o lea ua matou omai ma tagata tonu o faletupe tetele o le lalolagi. Saofafai ai loa tagata nei nei, e le mafai la ona toe natia ai se mea Samoa. Tasi lea pine faamau ia outou silafia ai lava tupe a le atunuu. E le mafai ona omai ia tagata nei ma faasaoa tala sese o lo o tatou faalogologo i ai, ua leai se tupe a le atunuu. Ua bankrupt Samoa. Ua toe aapa Samoa e fai ni loans i mo mea o faletupe o commercial banks. Ioe, ona ua leai se tupe a le Malo. Samoa e sese ma ua faaseseina lau faafofoga. Lea ua saofafai members, representatives from the World Bank, faatasi ma le tatou faigamalo i le aso i Savaii, Salelologa. Oso atu ai Savaii i Apia i le taulaga, oso le vaa Savaii. Ioe, tagata e o atu o malo mai le faletupe o le lalolagi. O fea la la lilo ai le mea tau o le leai se tupe a le Malo? O lea ua o atu i latou latou te mataituina. Aisea? Leaga o le poloketi le tai 2 miliona, for their awareness, e manino lelei ma malamalama tagata nei i le poloketi lea. Given out 2 millions for 51 constituencies. E le se tamai poloketi. And for the first country, the first nation of the world, lea ua latou faia le ituaiga poloketi lenei. Ou te talitonu o le auala lea o le o atu o tagata nei. Se i o latou vaai ma molimauina, pe faapefea on, o lea ua nonofo tagata nei ma vaavaai, o fea mea o mai ai Samoa ma le ituaiga aikia lea. O lea, o le siitia o le atinae o le atunuu, mai ia Aleipata, mai le matafanua, seia paia i le siufanua. Sii faatasi i le taimi e tasi, develop Samoa from the end to the end at the same time. Ioe, e sao. So la ua folafola mea ia, why they are there listening. Tagata ia. O ai tagata? Representatives from the World Bank. Matautia. E matautia. Ioe. La la le isi tala, tatou te talitonu la i o i le vaega tau faaleaga, pe tatou te talitonu i mea ia ua folafola e le Malo, ma e le mafai ona lilo se mea i tagata ia, o latou ia, latou te verify ina tupe nei. Aisea? Leaga o isi mea ia, o isi tupe ia, e mai donors, o i latou nei e aumai tupe, lea e faatino ai le poloketi lea. O tou malamalama la tatou Samoa. Ioe. E le o... Ia, talofa, faafetai Amosa, ia, alofa atu. Tatou uma lava o lo o mafuta mai, Jacinta Peters, tatou uma ia o Taulapapa, mai tatou uma o Faavale le Fua Semi, malo faafetai, feiloai mai Inosia, Fatumiti, Soli, malo faafetai, ia faatalofa atu foi ia Taulapapa, Faatau, soifua manuia, Peter Lam Sam, o Miriama Misioka, malo le soifua manuia, Laulu Nuutofia, Ben Faasavalu, talofa Ben, o a mai, mafuta mai Arizona, alofa atu, Tunu Mafono, Matai Rata, Ia, ou te faatalofa atu foi ia Niko Tuialii, faatalofa atu foi ia Salote Seumanutafa, ia, o lo o faapea foi ona mafuta mai, faafetai le feiloai mai. O Moti Simi, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia Sinapi Faaui, ia faapena foi LT Tamasawai, malo, faafetai tele. Tofa Mamao Auapaau, malo le soifua manuia. Ia faatalofa atu foi ia Mei Avito, talofa Mei, paaga masani o a mai, soifua manuia. Vai o Alae Schuster, ia o Ruta Masoe Sula, se Sole Afoa, ia o lo o faapena foi ona faatalofa mai. Ia lena Ruta Masoe, o lo o alofa mai, Soli. Ruta, ia alofa atu. Fotu Faauuga, Penina Sua, malo le soifua manuia. Katinali Pio Leala, Senara Tuiatua, pena foi na faatalofa atu le tatou tautua Sefo Nikolao, faafetai, tai le feiloai mai faafeao le tupu tauti puepue mai. Malo, faafetai, tai le feiloai mai o lo o faapea, ioe, mafuta atu i Melepone. Malo, faafetai. O Sala Wolf, talofa, watching you from Phoenix, Arizona. Ia, malo, lua i pou, sua. Ia, manuia le faasoa, faafetai le feiloai mai. Evo Lave, malo, faafetai. Maaele, Tuilolo Maaele, ia, ma Tasileta, toatele o i tatou. O Vaalotu Levi, faafetai. Ma le toatele o i tatou o lo o mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le tatou tautua. Ioe, ia o lena, e taua ia o faatalofa atu foi ia Pili, talofa, tamaiti o le Laumalili, talofa uso, ia alofa atu Nature, Masam, Meita, Galo Semisi, Petelo, Fulu, Tuala, ia ma tatou uma faavale le fua seni. Faatalofa atu. Ia, fai si toatele o tatou, ia, a o faagasolo le tatou polokalame. Lena la Samoa, ua ou matamata atu ana leila, Tavita Lio, fiafia le Aitimua, le Atimua. Ioane Ulugia, faapena, mafuta mai Las Vegas. Te le iloa ia te oe po o a ni ou lagona, o a ni ou mafaufauga. Na ou vaai foi i le reaction i le taimi na uma ai na ou vaai i le saunoaga a le afioga i le alii Palemia. He was very excited. He was a happy man today. I lana presentation, how he presented himself in front of many people today. He did well. He was happy knowing those people in front of him, they were representatives from the World Bank. Na ou tilotilo a pe le a mea ua foliga fiafia ai le afioga i le alii Palemia ma lana presentation ana leila. But at the end, ae nofo ai ma introduce mai ia representatives mai le World Bank toatolu, lua alii ma le tamaitai e toatasi, lua le au papae ma le tamauli e toatasi, ia ma le ambassador mai ioe i Peretania le sa i ai. Pei o i latou ia na ou lagona ai na fai ai lana presentation ma le agaga faafetai ma le agaga fiafia. E tuu mai la ia Samoa, o lea ua aumai ma le loto tele, o lo o i ai tagata ia latou te molimauina ma faamautinoa ia Samoa o mea ia ua folafola atu e le Malo e moni ma faamaoni. Ioe, e moni ma faamaoni. Tasi lena o pine faamau Samoa ua le mafai ai ona aveese mai i le taitai o le Malo le agaga. Na ou iloaina, na ou vaaia ana leila i ona fofoga fiafia, i ona fofoga ioe pei e aumai lava lana presentation, a ua aumai ma le agaga faafetai ona o lea o lo o latou i ai ma latou e o atu i totonu o faletupe nei, latou te faamaonia mea o lo o talanoa i ai. Meaning, Samoa, leaga o lea e lualuagia, e a le Malo e tau atu ia polokalame ma a o isi foi o i latou e omai e taumate ua leai se tupe a le Malo. Ae le mafai ona faia mea ia e le Malo, ae saofafai ai tagata nei, tagata ia e o atu o tagata o sui o le faletupe o le lalolagi, World Bank. Tasi nei donors, tasi nei tagata e alu atu ai tupe nei, pe tupe faameaalofa, grants, o le a lava le ituaiga tupe, e tele le sao, ioe, a tagata nei i totonu o le... A o faagasolo la, o ona nei la lea na faatinoina i Savaii, aso muamua le aso i Savaii i Salelologa, taeao le aso Faraile, ia o le toe aso lena i Savaii, o le a faatinoina ai i le itumalo o le Afioga i le Palemia i le maota o Filogia i totonu o Sasina Savaii le aso a taeao. Ia ou te manatu o le a i ai foi ma sui nei o faletupe, o sui mai le i faletupe o le lalolagi, ia latou te molimauina 1.3 billion le tala o le tupe 2026 i le 2027. I'm sorry. Ia, 2026, 2027. Lea la talanoaina i le aso lua o le vaiaso fou. Ae ao pea ona ou toe tualaulau mea ia pei tasi ia mea taua na toe faamanatu ai e le Afioga i le Palemia le latou upu na ave ia Samoa. Lea la ua toe tau i Savaii. Ioe, faapea Salafai e aulelei. O le matou tala na fai atu e uiga i pepe fananau mai, lea o le a faataunuu. O le a le tala? O le taimi e fanau ai le pepe, e 200 le tupe ave i ai. O le a le uiga o le 200 lea? E fai ai le pepa fanau, e fai ai le pepa papatiso. O lana 200 lena, once, tasi ia na ave le 200. Na faasolo loa ia le i masina from 1 year to 3 years old baby. E $100 i le masina. Faatau ai le fagususu, faatau ai le matasusu, e faatau ai le fagususu, le susu, e faatau ai le taipa, e faatau ai wipes, faatau ai wipes o mea foi e, e soloi ai ia, e solo ai ia pepe. Ioe, so o mea uma na, le uiga la na o le $100 lea. Le gata e faatau ai le matasusu, faatau ai le fagususu, faatau ai diapers, ia faatau ai ia wipes, ia ma isi mau mea. Ia ma le susu. Glaxo, fagususu susu suavai, po o le a lava le ituaiga susu, susu pauta, susu. Ia, a o tinā foi e faasusu a latou pepe ia latou lava ia. Ia, faatau ai le meaai e ai lelei ai le failele. $100 a month for 12 months. Fia la? O lona uiga, e 1200. E sao. E 1200 i le tausaga. 3600 i le 3 tausaga. Ia se vaai la outou i ai. Le pepe. Pepe tasi. A i ai la nisi e masaga 2, masaga 3, masaga 4, ia e tago foi lea o e calculate. Lea ua confirm i le aso. Ioe. Ua tou talitonu la Natu, talofa uso, malo, malo fai o le faiva, malo le faamalolosi tiute ma faiva. Faafetai ia le feiloai ma mafuta mai. Uini fetalaiga, Hanau Sio, malo, ua falemana. Le mea la le tatau ona o tatou vaavaai, e le gata ina o atu i le taimi o le roadshow ma faamatala atu, e le ni upu tau faavalea la, e le o ni mea tau faasee, a lea ua toe foi atu, se i toe faamanatu atu Salafai e aulelei, E le ni talaula ia na matou mai, e le o ni tala tau faasese ia na matou mai. Lea ua i totonu o le Tala o le Tupe. Vaega muamua lena, pepe fou, fanau mai, faasolo ai i masina uma i le $100 pe a uma le uluai $200. $200, they will give you $200 once. Na o le uluai taimi ia, o le a le faamoemoe o le $200 lea, e fai ai lau pepa fanau, e fai ai le pepa papatiso. Tele ia o le au le papatisoa, tele ia o le au leai ni pepa fanau i le lesitalaina o le 150. Se faaauta tatou Samoa i le mea ua leva ona nonofo ma le tatou atunuu. E le ni mea faavasivasi la mea ia e tulai mai ma le faigamalo o lo o tulai mai le taimi nei. Lona lua o mea na toe faailoa nei e le Afioga i le Alii Palemia, faaauau le polokalame o uluai seleselega. Tou manatua tasi foi lea polokalame, ua outou vaai i fua mai o le polokalame lea. O le tala lea mai Samoa, matuai ese le mau lea ua mau ai Samoa. Matautia. Matautia le mea o le talo, fai, ia lea ua alu ma le fuata. O le molimau faamoemoeina lea ua aumai, matuai mau a le atunuu. Mau a. E afua mai lea, ia lea ua tino mai mo mea o lea foi na ula i ai ia Tuilaepa Sailele. Ma fai mai e fai mea ia ae o faatau mai talo i le maketi fai ai mo mea o fai ai ia uluai seleselega. Faauta tatou Samoa i le ioe. Ia tuu pea ia. O le tele o le latou tau faaleaga, o le tele foi lena o le manuia o le atunuu. Ioe. Lena. Lea la lona lua fai mai le Afioga i le Alii Palemia e toe faaauau le polokalame o toe seleselega, o uluai seleselega. Ma le lona tolu, faatumauina vaegatupe mo le atinaeina o taaloga. Ioe, ia uunaia tulaga fiafia o tagata ma taaloga a le atunuu. O ka se matagofie. Lea na faatulai ai ia le Afioga i le Minisita Seuamuli Fasitoma, o le Minisita faapitoa lena o mea tau taaloga. A o i ai i le mea lea, lea ua avatu le taualaga a le alii lea taitai malaga o le Manu Samoa, o Sua Ieremia, maugani atu i le atunuu, faamolemole, ia lagolago le atunuu i le au ma le masii ma le tapenaga a le autele a Samoa po o lana Manu Samoa. Ia, o Tamataifau Kanokupolu, o le tagata o lea e sau i le mea o le fake page. Samoa, lea la ua faitau atua lana komeni le mafaufau, ioe, o tagata e tupuga mai i matua le aoaoina. Le fai mai siana palauvale, sole, leai ma ni mea o tutupu i nei Samoa lou ka e fae, ioe. Fai atu o lea ua fesiligia overdraft. Vai tasi lea, le isi la lea vale saupau o lo o i ai nei. Se uma ou faamatala atua ia le overdraft. A o Tamataifau, vaai oe, alu ese ma le tatou le laa poloka oe. Aua te toe le mafaufau. O lona uiga, te le iloa pe na e fanau mai i ni manu, pe o lou tamā se solofanua, po o lou tamā, po o lou tinā se maile. Ioe, te le iloa pe na e fanau mai se solofanua, po o se maile. O ou matua o mea ola, na e fanau mai i mea ola. Ua fe o mea ola e le aoaia. Oe la lea te sau, lea te sau i le fake page lea o Tamataifau Kanokupolu. O ou matua o mea ola, na e fanau mai i mea ola, na feusuai mea ola, fanau ai oe. Mea foi na alai na e gagana i le gagana a mea ola. E te le iloa, e te faavalevalea, e te aivalea, e te le iloa se paupau. Ioe. A le lau avesea oe leaga e ua e le mafaufau tele. Ia. Faamolemole, se i tape, se i lena, e le avaia foi viewers se manaomia ai oe, se vai lau gagana le te gagana. gagana a le tagata e fanau mai i mea ola. Ia, o lena, o le taua lena, aua ne i galo ou te toe sau, lea tatou te i le numera 3, o le numera 3 lea na lau alu atu ia ne i te i ua ou alu i le Manu Samoa nenefu ai le tatou polokalame. Faatumauina vaegatupe mo le atinaeina o taaloga. Ia, uunaia taaloga le fiafia o tagata ma taaloga i totonu o le atunuu. Lona tolu lena. Lona fa, toe siitia le penisione o tagata matutua ua aulia le 70 tausaga. Ua nei, lea ua $500 le tupe lea ua maua. Lea e foliga mai 2,285. Le faiga o tagata lea na ou vaai nei e tusa o le talanoa mai e le Minisita o Tupe, 2,285 le aofaiga o i latou ua 70 plus tausaga lea o le a tali le latou tai 500 i le Tala o le Tupe lea. What an excitement. Ioe, feelings, very exciting ia tagata uma. Ioe, taua ia le tatou faalogologo atu, 2,285 tagata lea ua uma ona fai le survey, lea la maua le latou tai 500 tausaga, 70 plus tausaga. Se i faauta la tatou Samoa i ai. Faatino. Tala o le Tupe lea la talanoa i ai i le vaiaso fou. E pei ona ou fai atu, saofafai ai members representatives mai le World Bank i le mea lea na tupu nei. Ia, le gata la i lea, o le lona fa, o lona lima, siitia teugatupe mo polokalame faaauau, siitia ma aiga vai. Polokalame lea i ai le polokalame a le vaega foi lele tau mai e sisi le polokalame a le Ekalesia Sofitu, lea latou te faia fale. Lea foi na allocate i ai le fia miliona e le Malo i le Ekalesia Sofitu ma le latou polokalame lea ua galo ai ia te au le igoa o le polokalame. Tau mai sisi luga i i, faamolemole. Lea o i latou, o le manatu o le atunuu, o i nai aiga foi e i uta le vao, lea e nonofo i faleoo ma mea faapena uma. Ua au i ai, ioe, ia le vaai mamao a le Malo. Ia aua ne i toe i ai se tagata Samoa e toe nofo i se fale faaletonu. A o le augani a le Malo na leila, ADRA, thank you, ADRA, lena. O le ADRA la le polokalame le Ekalesia Aso Fitu, o latou na o lea e faia ia fale ia mo le atunuu. O lea la e allocate i ai e le Malo le vaegatupe silia foi ma le miliona faitau miliona e faaauau ai le polokalame lea ina ia aua ne i toe i ai se aiga Samoa e toe nofo i se fale faaletonu. Tou silasila la tatou Samoa i ai. A o lea la na fai mai le augani a le alii Palemia i le aso analeila, Samoa alolofa, se afai o lena ua outou nonofo i se fale lelei ma se fale papalagi, aua le toe taumafai mai e avatu ma se isi mea toe faaopoopo atu ma se isi fale apa i tua. Tuu avanoa i nai aiga o lo o nonofo i faleoo ma nai aiga tau amata, si tamaloa ma si tina foi nai ulugalii foi e fetaui i le sisigafua ma o atu ai ia. O kama la nga e aoga i ko ngā mea nga. Ioe. Fai ai si la fale apa, fai ai si la, ioe. Ae o tatou aiga ia ua mautu, se tuu avanoa i, pei o le augani na le afioga i le alii Palemia i le vaega lona lima lea. Siitia teugatupe mo polokalame faaauau e siitia mo aiga vaivai. Polokalame a le ADRA. That's another example. Ae le faapea na o le ADRA. E i ai ma isi polokalame a le Malo e faia ai fale o aiga lima vai. Na o aiga lima vaivai Samoa. Aua ne i mafaufau le aiga o na ua tele le fale palagi, ae toe mafaufau e toe o i le mea lea, e toe avatu ai se isi mea. Leai, se fai faalelei tatou mea. Ioe, lava sina mea vaai mo nai nisi aiga. Ma le lona ono, siitia vaegatupe mo avanoa sikolasipi. 7 i le 12 miliona tupe fuafuaina allocation, allocate mo le siitiaga lea. 7 i le 12 miliona. Amata atu ai lava aoaoga, e faasolo atu ai lava le polokalame lea o le pepe fou. 3 loa tausaga, ave i le Head Start, po o aoga faataitai, faasolo atu ai lava seia oo lava ina e oo i le NUS. Ia, pe te oo, pe te sikolasipi, pe leai. O le fund la lea numera 6, lea e aafia uma ai lava mea na. Lea na toe faamanatu uma na leila. O le matagofie lena o le atinae. Numera 7, siitia vaegatupe mo nonogatupe māmā ma aiaiga mo pisinisi uma i totonu o Samoa. Vaevae. Ave tupe i le aufaipisinisi laiti, po o le aufaipisinisi tau amata. Ioe. E le gata ina fai pisinisi a ua maua tupe allocate mo ia foi e faamama avega ma ia siitia ai small business, o vaega lea e tau o le aufaipisinisi laiti. Lona valu, faatulagaina le 20 miliona e ave i le Development Bank. 20 miliona lea ua ave i le faletupe o le atinae. Pau lena o le faletupe mo mea foi e o i ai le au fai faatoaga. Loan mai ai le 100,000. Lea na tatou masani mai ai aso ia, instead o le avatu o se mea e right, e a foi, e guarantee e lau loan, e o le au inspectors e asiasi au kiapula pe fia au kiapula la e toto, pe fia au koko, pe fia au fai. Ia ona faamaonia ai lea o sau loan. Development Bank. Tasi lena bank lea na faaletonu i le taimi o le HRPP, ua fai ai loans o mea tetele, a o le Development Bank a ia, e fua o le faletupe o le atinae. Pei faaagaga mo faigafaiva ma le aufaifaatoaga. Lona fitu lena, lona valu lena, e 20 miliona lea ua ave i totonu o le Development Bank. Toe siitia ai le vaega lea. Lona iva, siitia vaega tupe mo le faalauteleina o fesoasoani agavaa mo e ua le gafatia le tulaga tau loi lea. I latou foi e ua soli tulafono au manao e fai loia, tasi lea lona tasi lea vaega tupe lea ua faaagaga mo i latou. Ia, e mafai ona latou gafatia ia po vaega foi ua taua o public defenders. Ia tailo po o le a le tau o tatou i Samoa, o le tau na matou i nei. A tau la le public defender i nei, e le totogia. But e i ai le taimi e moomia lava se loia, o le numera 9 la, lea e aumai, e i ai le vaega tupe mo i latou tagata ua soli tulafono, le gafatia le tulaga, le gafatia le tulaga tau seleni. Lea la i ai le numera 9 lea. Ma le numera 10, fesoasoani le Malo i fono faavae uma i Samoa, 20 i Salafai ma le 31 i Tumua. Ia, e gata mai i ina lau tau faalogologo i le aso na leila. Oka se manaia, ua ta nofo atu lava, ua e ese le faagaeetia. Ioe. Na ou pai mai lea i le tulaga lea i le vaega lea o le tupe lea ua allocate mo mea o taaloga ma le nofo fiafia o tagata ma le atinaeina o taaloga i Samoa. Na ou pai mai lea i le talosaga a le alii o Sua Ieremia po o le taitai malaga po o le manager a le Manu Samoa lea ua aumai i Samoa, tatalo mai i le atunuu o Samoa, se i faamolemole ia le au le atunuu, se i o latou tapuaia le alofaiva o lana au, o lana manu. Ia ua e faalogo la i le tala lea e aumai, o lau Manu Samoa, o le au a le atunuu. Mai ese le manino o tala ma upu. A oo ina moomia le fesoasoani, ona fai mai laia lea, o le au a le atunuu, o le au a Samoa. A o lea ua manino le majority o Samoa ma le atunuu, afai o le au o le atunuu, se i usitaia se tala a le Malo ua taumafai atu. O le a le tala a le Malo ua taumafai atu? Taoto loutou i latou o lo o i totonu o mo mea tau polokiki, tou te faaseetuaga, ae o atu ni tagata fou, fresh blood. E le tulia foi tagata sa taaalo i le Manu Samoa. Not only for those who played for Manu Samoa. No. O le mafaufauga for you guys who not involved i nei mea tau polokiki, pau na o le tala. A o lea lava e faauliulito, o lea lava e faa e le o taliaina i se tulaga. A o lea la ua oo i sauniga masii le au, a lea ua tatalo mai le alii lea, o Sua Ieremia, o le tagata lea o lea ua na faia mai le polokalame foi lea a le Lakapi Samoa lea e faatalanoa ai ia. A o lea ou te fai atu, afai ua outou tatalo mai i le atunuu, o lena ua outou faia ma lo outou mautinoa, o Samoa, e mamala ana upu. Po o le a le tapenaga a le au a Samoa i ai, ae a masii ma lo outou iloa, o lo o faatautau le atunuu, tou te iloa le iuga. Ioe. O mea fai fua, o galuega fai fua, o tupe e alu fua. Le afuaga lea o le toe apaapa mai o le taitai malaga, po o le manager o le Manu Samoa, Samoa e faamolemole. E moomia, e moomia le outou lagolago o lau Manu Samoa. Ia vai lea faatoa admit o lau Manu Samoa, o le au o le atunuu. O le a le mea e faaalualuo ai manatu ma lagona? Lea la ua fai atu le atunuu e ana le au ae fai mai e leai. Ioe, e i ai Tulafono Faavae, e i ai le aia a le IRP, e i ai le tusa pe i ai le aia a le IRP, e le se au o tu i luga o ao ma luga o le vateatea. O le au o lo o i luga o le fogaeleele, ioe, o le au o le atunuu. E le mafai la ona faapea tou te finau vale i mataupu, ae a oo ona outou iloa o le a masii le au, na outou toe apaapa mai lea i le atunuu. Aisea? Tou te iloa lelei lava e sese le mea lea o le a outou faia. O le a? O le fai atu o le Malo ma le atunuu e tatau ona fai se faiga ina ia ua tu 20 le au. Not so much o tupe. Ioe, o le saili fofo, o le a le mea o lo outou saili fofo? Leai se isi o toe fia matamata i le au o Samoa. Leaga foi lea e le o mafai ona ave o se au a Namulauulu, o se au a foi a Faleomavaega, o se au a le Alii o Matafeo, o se au a Tamatuai o le Manu Samoa. O le au o le atunuu. Faalogo foi lea i le faiga o le tala. Faalogo foi lea i le faiga o le upu, o le au a Samoa. Lau susuga i le alii lea, le afioga, lau afioga le taitai malaga o le Manu Samoa, ma lau talosaga lea ua aumai i luga o le ea. Ma e talosagaina ai le mamalu o le atunuu ia lagolago atu lau tapenaga mo taaloga faava o Malo a o le i oo atu i totonu o le taamilosaga a le lalolagi, a le ipu o le lalolagi i le tausaga fou i Ausetalia. E aumā sa outou toe aapa mai i le atunuu. E aumā sa outou, o le mea lea e taumafai atu le Malo, o le mea lea manao e fofo, not so much o tupe, leai. O le siitia o le tulaga o le tatou au. Tu 20, leai se isi e fia matamata ai. Tatou te atu tatou taaalo i tuapa. Tatou te le taaalo i lumafale, tatou te taaalo i tuafale. Ioe. Leai ni tagata e fia sponsor ina. O ai se sponsor e latou e fia tala, e taaalo? O au ia e taaalo ma le tatou au o Samoa. O au o atunuu soka. Ioe. They only love to play soccer. Faatoa lakapi ananafi. Lea la taaalo ma lau Manu Samoa. Na oo le tumutumuga. Ioe. O le vaifofo la le manao le Malo, faafofoga lelei, e le o toe sailiili po o fea o alu i ai tupe a le IRP, o fea o alu i ai tupe a le atunuu. Ae o le opu lea, pe le toe talanoa i tupe, po o le a lava le mea e talanoa i ai, e le mafai ona toe fonofono pe a faia e le faia le manao o le finagalo o le atunuu. O le a le finagalo o le atunuu? Sui tagata o lo o i ai i le taimi nei. Sui. Moomia toto fou, new blood. O le a le uiga o le tala new blood? Ioe, o tagata e fou mafaufauga, e fou loto ma lagona, e fou aikia, fou mea uma. Ioe. Ae le o toe moomia i latou, o lea lava pe tou te sao, pe tou te tonu, pe tou te faamaoni ma moni outou, e le aveesea ai le mea tau o le a, o le tapa tautali ua manino ia Samoa, tou te le o talia le fanoga o le atunuu e ana le au. Lea la la tou o e sii fai mai tou talosaga Samoa e le atunuu, e tatalo atu ia outou alofagia le au a le atunuu. Vai ese le manaia o kou upu. Ese le manaia. A lea ou te fai atu, o le mea o lo o taumafai le atunuu e saili Samoa, outou ia saofafai i le poa taleau i le taimi nei, Peresetene ma outou uma, e le o toe manatu i le tulaga po o fea o i ai tupe na leiloloa. Pe sao la outou faatinoina o tupe a le IRP, o lea ou te fai atu, o tupe mai le IRP, na lelei na outou tusia, na outou faatonutonu folau tupe mai, aisea, tou te iloa lelei, e after mai le IRP i tupe ia. A o tupe na sue ese mai e Samoa ma ana uilipaelo ma tupe na maua, o tupe na le leiloloa. Ma e le o toe i ai se naunau o Samoa saili po o fea o i ai. Pau le mea, o tatou mea tau faapolikiki, se i fai se suiga. O le mea o lo o taumafai Samoa e fia vaai i ai, ia o ese tagata o lo o filogia mafaufauga faapolikiki, ae i ai ni tagata fou, mafaufauga fou, fou idea, fou metotia, methods, fou mafaufau, fou mea uma. Ioe, o mea na o lo o fia moomia e tagata. Ioe le atunuu. Ae aua le vaai mai loa o le a sii le masii le au. Ua outou iloa lelei lava, e masii loa le au, tou te iloa tou te le aumai se tou tala i le atunuu. Tou te iloa le mea e oo i ai taumafaiga a le Manu Samoa. Leaga e le, o le atunuu e mamala na upu. E i ai le upu faa-Samoa e tau o le tapa tautali, na outou tuuaia lea o le tapa tautali o le tapuaiga a le atunuu, ae leai e le o lena. O lou le tou le finauaia, ua uma ona avatu le tala a le taitai o le atunuu. Ua uma ona avatu le fanoga o le majority o Samoa, including myself. Ioe, faasee tuagalu outou o lo o aafia, a lea e i ai si au uo lelei. Ae le mafai ona vaea lau uo lelei e punitia ai se lagona e taumafai atu. Mo lea, a mei ese tatou au tu 20 i le tu 12, tu 11, before the World Cup or ni tausaga lata mai. Ae, o se fiafiaga lena i lou tagata sa ou filofilo ai nei mea o taaloga. Ioe. Ae o le tulaga 20 o le tatou au nei, leai ma se isi fia matamata i lau Manu Samoa. Manino la le mea lea e fai atu ai. Leai ma se isi lava. Le au a le tatou atunuu a taaalo ma au tetele i aso ia, e au uma i ai atunuu o le lalolagi because they see a Samoan team that they have no idea where the Manu Samoa, where in the world is Samoa is. O fea o le lalolagi e i ai le atunuu o Samoa. But Manu Samoa put our, that little dot on a map because of our Manu Samoa. O ina la, e le o toe maua la i le taimi lenei. pe a faaalualu o pea outou manatu ma outou lagona, le oe Namulauulu, oe outou ia e saofafai i le board, ia te oe le uso fale o Mavaega, e le aveesea lou silafia ma lou iloa ma lou tomai. Pau lava le mea o lo o taumafai atu, se i faatino le manao o le Malo ma le atunuu o Samoa. O le a le manaoga? Se i outou faaseetuaga, se i avatu ni mafaufauga fou, avatu ni suiga fou. Aisea? Ua tu 20 le au a le tatou atunuu ona o mafaufauga tuai. Moomia le tatala o le faamalama se i faaalu atu se ea fou i totonu o le lakapi a le tatou atunuu. O mea uma nafua e oo foi la i lana local. Vaai le pine lea ou te pine atu ai. O le pine o le logo lea na faaaoga e le tatou Manu Samoa mai lona amataga. Le logo lea. Ioe, faavae i le Atua Samoa ua tasi. Matuai velo lava i le sami, e le sami loaloa, e le lakapi Samoa, ae tuu ai le teuila. O le a le mafaufauga o latou na tuu ai? O le latou mafaufauga o mea tau sponsorship. Fai mai le latou mafaufauga e sili atu ona vave tele sponsors ma le vaaiga a le lalolagi pe a tuu i ai le fualaau a Samoa. O le fualaau teuila leai. Na ala ona tuu teuila i o mafaufauga a i latou na latou o new ideas, new brains, new le mea uma ia. E moomia la fresh blood, ia fresh mind ia o atu ma mafaufauga e toe togi i fafo le teuila lea. Ua loa tausaga, leai se mea o maua i le teuila, leai ni sponsors. Leai se mea o vaai i ai le lalolagi, aveese le teuila, toe faafoi le logo lea, le pine lea ou te pine atu ai. I love to wear this every time ou te tautuaina ai oe Samoa. O le pine lea, leaga na tui ai lou ola. Ioe. 10 lelei, 11 tausaga i lou taimi aoga. Tui ai lou ola i nei paupau. So le mea la na outou vaavaai mai ou te ueaina le mea lea. Taimi uma. Ioe. Na ona faamanatu mai ia te au le mea na tui ai foi lota ita ola o tatalavou. Ioe. E ui ai na omai ia le suiga fou ma tupulaga fou i lenei taimi maua ai tupe tausi ai o latou aiga. Ae na i ai le sao o au i le logo lea. Logo lea ou te mea lea lai Samoa e le soona tuua i luga le mea lea i lou fatafata i taimi uma. Aisea? To remind me the past, my time when I was a young man. Na ou tautua ai for 10 or even more than 10 years i le au o le atunuu. Tou silasila la tatou Samoa. Tulai mai se faiga fou, e aveese le teuila as a logo. Aveese. Ae toe tuu i ai le pine lea a Samoa, po o le logo lea a le atunuu o Samoa. O le a tasi lena, o i latou fou e fou mafaufauga, e foi atu la i totonu e toe tapena le au a Samoa, ma aveese ai le mea lea, toe tuu i ai le mea lea. Aisea? Leaga e faapolokiki le mafuaaga na tuu ai le teuila le i totonu i. Mea uma na Samoa. Lea la e fai mai le vaega lona 5 o mea ia na aumai nei e le afioga i le alii Palemia. Ioe. Toe siitia. Ioe. Faatumauina vaegatupe mo le atinaeina o taaloga ia uunaia tulaga fiafia o tagata ma taaloga i totonu o le atunuu. Siitia le vaegatupe lea. Toe atiae ai le ua toe fai numera 5 lea na faalau mai e le afioga i le alii Palemia. O le mea la lena. A outou faalogologo i news na ua pei ua augani mai le alii o Sua Ieremia o le taitai malaga. Te le taliaina e au. Ioe, ou te le taliaina e au lau fautuaga alii Sua Ieremia. Ou te le laga tou te faataliga tuli i le augani atu o tagata o le atunuu. O a isi mea tou te mananao tou te nonofo, na ua fai le leitio. O le a le leitio, tou te o atu e tau mai ai se tou lagona. Namulauulu, malie oe le uso. Faaseetuagalu. Faleomavaega, faaseetuagalu. Ronnie Posini, faaseetuagalu. Faatoa toe lagona se tou leo, pe a o atu tagata o le a nonofo i i, ae faaletonu, ia ona tou faapea loa laia lea, ia ua ala, le ala le mea, na. Ae a o atu tagata nei, faatasi ma le lagolago a le atunuu, tou te manatu Samoa, tou te tilotilo i ai i le siitiaga o le lakapi a le atunuu. Ua ta le fia matamata, moni lava lau tala lea e fai atu. Ou te le toe fia matamata i se manu Samoa i le taimi lenei. E le o fia matamata ai. Aisea? O le a le ituaiga fancy e taaalo mai tamaiti mai mo le taimi. Ioe, seiloga e sui atoa no ta toe oo le au i luga o le level ta te fia matamata ai. Faatoa ta toe fia matamata. Ae mo le taimi lava lenei ia, e maumau le taimi. Ioe. Maumau taimi Samoa e toe matamata i ia tulaga faapea. Fai mai Tuilaepa ma lana au faasalalau, ua bankrupt Samoa. Ua leai se tupe a le atunuu. Ioe. E matautia ia faamatalaga. E matautia ia upu ma ia tala ua lalafo. E i le alii lea na palauvale mai ananei ia te au. Fepuleai Elizabeth Firo, toe siaki ane lau, siaki ane lau faamolemole. Siaki ane lau, o lea e lelei ia masini ia. O lelei tatou, e siaki ane po o ne fai mai e le o lagona atu. Ia, talofa. Ia. Afai e le o lagona atu, e sao. Ia, afai e le o lagona atu, you're okay to that. Ia, lelei, leai o lea lelei mai tua faamolemole. Siaki ane lau device. Siaki ane tou devices na e faamolemole faaaoga. Faamolemole lava. Faamolemole. Ioe. Ina ne i te i ua le o na e pe pe o na e low lau le volume. Faamolemole. Ioe, faamolemole lava. Ae o lena o lo o lelei uma mai i nisi itu o le lalolagi lea o lo o mafuta mai ai nisi o i tatou. Lea ua omai mataga ia o ia upu. Mataga ia o ia upu e fai mai ua bankrupt Samoa. Se i faauta tatou i le le gaee o nei tagata. A o fea sau ai? O le gutu ai? O le gutu o Sailele. Ioe. O le gutu o le toeaina, o le matua toeaina 80+ tausaga. O ai a tupu se alofa i nei ituaiga tagata matutua faapenei? Ioe. Lea ua sau fai mai ua bankrupt le atunuu, ua leai se tupe fua i le o fai le tusi aisi i faletupe. Vaai, lelei lo outou silasila lelei. Na ua uma ona faamalamalama atu. Ioe, uma ona faamanino ma ua malamalama tagata uma i le faamalamalamaina. Ioe. O le augani a nisi o itumalo e fua i le lē talafeagai o le taimi o le process a le MOF po o le Ministry of Finance ma le oo atu o tupe i totonu, e fuafua i ai le taumafai o itumalo e aveese mai tupe e faatino ai a latou atinae. So at least o le overdraft, not so much e le moi e tau faaaitalafu, ae le o ni aitalafu e tuu o le over, o se vaega ia mafai ona ave i tua le tupe, knowing e i ai le latou current income but not in yet. E le i taunuu i totonu o le overdraft la na te kavaina. Ioe, o le taimi la e taunuu e taatia ai le overdraft lea, a lea ua ave i tua le tupe e faatino ai, e le faapea ua leai se tupe a le Malo. Po o le a lava le taumafai o tagata nei, o lea matou te faamalamalama atu. A lea ua i Samoa sui o faletupe mai le lalolagi, e malamalama lelei lava, taatele tupe a le atunuu, lava ma totoe tupe. Ioe. O le ua outou omai nei ma outou tau faasese ia. Ua outou le iloa lava se isi mea. Ua matua mamā lava outou mafaufauga i se isi auala tou te counter-ina ai le Malo. E pei ona ou fai atu i lau polokalame ananafi, o le Malo i le taimi nei, ua oo le Malo i le ituaiga mea foi lele o le feliuliuai a le i'a o le tai loloto. Faifaimalie le whale. A e vaai nei le whale, ia, po o le a le tau faa-Samoa o le whale? Le a foi le tau faa-Samoa o le whale? Leai, le tafolā. Le tafolā. I'a tetele, animals. E vaai nei le i'a na i totonu o le sami, e pei e alu taliaga, e faifaimalie, alu ae i luga, mana, pei e faapena, tafolā, na. Ae vaai la i i'a na, ou te faatusaina movement a le i'a lena, ou te faatusaina le Malo lea e i ai i le taimi nei. Ua faifaimalie ana faiga, e le o toe popole i mo mea o faitioga, ua le o toe popole i mo mea o tala o tala o tala taufaavalea, o tala taufaasese. E ata, ioe, e feliuliuai lava le tafolā ia i totonu o le sami loloto. A o le HRPP, Tuilaepa ma latou, e pei lava o tifitifi foi na o le matafaga. Tama foi e ia soo i ai fale uila eli o le tatou fale uila, ioe, fale uila foi o le tatou atunuu i luga o le sami. E palasi atu loa le tama i lalo te vaai i le feosofi o tama na. Le sao lau tala, e le sese le tala le fai atu. Te vaai i tama foi e pei e tusitusi la le tau o tama na, le i lalo, e pau atu loa se kama, saka fasi aulo foi lele i lalo, ae vaai lele taufaoga e tama na i lalo. Faapena uma tagata ia. Ioe. O tama la ia, pei o le feosofi e tau e tatou o i'a o le papau. Pei o le accelerator loketi vave, vave le oso. E oso atu la, ae feliuliuai a faapea le tafolā, the whale. Ioe. E sao pe sese? E feosofi, kifikifi o le matafaga o avaava o le sami, oka, fai ke vaai atu i ai e pisi pisi solo le sami i le kaufaoga e kama ia. Mo ia lau tala sole. Ia foi ina faapea ia matou matou i Savaii i aso ia. E pei foi lea toe tau i ai le I ai le fale foi o le matou aiga i aso ia o talaititi. Ioe. E i ai le tau a matou le uafu foi lele e alu ai le auala mo mea o paepaemaa e tau ai i tai le sami. E vaai uma atu le nuu o Kalaalaa i tai. Ioe. Ioe. A ta alu atu la i tai le fale lena o ka saofai fai lata, ioe, lata feau. E uma ane loa le mea foi lele o ka vaai atu, leai se leai se lau leai se nusipepa, leai se lau fuafua, leai se mea. Ia pau lava la le mea taaalo ai loa ia avaava i ina, ae talai loa ka ita o ka puga i le sami i le taeao po. O ka pesepese ai lava ma ka taeleele i le sami. Ia lena o ka faasami, ona ua leai se ie, ua leai se se a foi, se lau se lau fuafua po o se lau fai atu ai foi. Se i faautala i ai. Na te i lava lea ua tataeleele le sami i le taeao po sole. E taaalo ae lava la avaava i o, ae tataeleele ka ita i le isi pito. Ioe. E te i lava ua tilotilo atu le nuu atoa ua tataele o tausupo i le sami, ae le iloa ua leai se lau fuafua. Fai atu ai foi. Ioe, reality. A ta vaai la i avaava ia, faapea uma lava tama ia. Tama ia e feosofi mai nei, fai mai ua bankrupt, ua leai se, ua leai se a foi, ua leai se tupe a le atunuu. Tama uma ia. Ke tilotilo sao ai i avaava ia, faapena uma lava tama ia e pisapisao, e amata mai i le toeaina lea. Ia. Ua uma lo latou silafia. Ua uma lo latou iloa. Ua gata. Ioe. Ua sauea solo, ua kaumake, ua na o na fetogi au lima mo iigi maka ae sauea mai. Ioe, a ka pupula sao atu a kai tama togi atu le soa ma kau i fela. Ae la e mo iigi mai. Aisea? Le iloa se mea. Pogisa faasoloatoa. Tou silasila la tatou i ai Samoa. Ia, a lea e tau saua le tala. O national, o le National Bank Samoa, lea e sau ai tua si tusi lea e tau aumai ai le, aumai ai le tusi lea pei e vevesi mai tagata ia. Ioe. Ae a saili le National Bank, o ai tagata i behind the National Bank? O le bank e i ai tua le au Meredith, le au Meritifi. O ai la i ai tua o le bank lea? O lea foi la ta te faalogo atu, e pei o i ina foi lea e fau mai ai faamaoniga foi o tusi foi a le sui o le taitai o le Itu Agai. O le bank a le latou aiga. Ioe, e le au Meritifi. Ioe, ia se i faauta la tatou i ai. Ah. Na fai atu foi e faifai lava mea nei e leaga le lagalaga maa. Ioe. Se lea na o le pine faamau Samoa nei mea. Ua ou vaai atu ananei le afioga i le Palemia i Salelologa, ioe. Ua uma tō mai ma le pese. Ah, le a le pese? Pese fiafia, ua pepese fiafia. Uma le pepese na tō mai e le alii Palemia le pese, ae tali atu lalo. Ua faafetai, ua faafetai, ua malie mata i vaai. O le tali na tali atu ai lalo, analeila. A o le pese na tō mai luga e le alii Palemia, o le pese o le agaga faafetai. Aisea mea ua mitamita faapea ai le afioga i le alii Palemia? A lele saofafai mai lalo donors. Donors o tagata e donate ina tupe. O tagata e alauina mo mea o tupe faameaalofa, grants, loans, mea uma. E fai atu le tala a le alii Palemia, a lea e faapenei mai fepulafi mai tagata. Introduce atu tutu e luga ma siisii lima mai faapea. E sao pe sese. Fai atu foi lea, e ese le manaia o mea a i latou ua tapena e le Atua mo Samoa le atunuu. Leaga e le o tapena mo faapea o ni tagata faasagatau, leai. Tapena mo Samoa atoa. Pe te FAST, pe te HRPP, pe te SUP, po o le a lava le mea e te i ai, o le faamoemoe mo tagata uma. A o outou lava ia tou te faia le galuega leaga o le tau faavalea ia Samoa, ia o lena. O le pine faamau lea o le aso analeila. O le fai atu o le tala ae faafesagai ma i latou donors o i latou e donate atu le tamaoaiga i le atunuu. Am I right? E tau sao ea nei tala e fai atu pe aso le i ota teletele atu ae tou te faapena mai. E sao. Ioe. Moni lelei. Na. A koe tou faalogo la i le aualii ia fai mai ua leai se tupe ma fai mai ua, ioe, ua bankrupt ia Samoa. Lena, fai ai se minoi le minoi a le tafola. The whale, the ocean. Ioe. Kama ngā e vaai nei i ai, ese le faifai malie o kama. Kama ngā e le o koe ila ni mo ni mea o a kilokilo mai kama ngā i le malie. Pei o le mea valea le vaai a le tafola i le malie. Moni lelei le tala lea fai atu. Aisea, o lana comfort zone lea. O le a? O le uliuli pato'i o le moana. O le pei e vaai e tumu i i'a feai. Ae femaliuliua'i ai le tama lea, tafola. Ioe. Alu age i luga ma agava, alu ifo i lalo, pule saoloto ai ia. E le o toe ila i tama'i menti foi ia e pisa solo. Nga faapena uma le tatou faigamalo i le taimi lenei. Ae aua foi le mitamita alii malo. O le taumafai atu ia outou silafia, e le o toe ila la outou faatatauga i le taufaaleaga a Tuilaepa ma latou. Mea foi na e vaai ai e pei o matou nei, o au, ia o le alii o turisi, o Savea, o le tautai ae, o Manatu Lelei, ia o Peseta, o Samoa, ia ai foi, ia Lupematasila, ia ma Siliomau, o Silii o Sua lea i luga ia i matou i luga i uta. Ia o lou tama Tuilaepa i lalo, mai matou uma lava. Mea la lea na matou taumafai atu, aisea? Tou te silasila Samoa, e le o mai i luga le Malo ma tali atu. Le uiga na lea na fai atu lau tala, o le Malo, o le tafolā, tafili saunoa i le sami loloto. Ioe, e faamaliuliu i le sami loloto. E le o toe popole mai le taufaaleaga lea e avatu. A o le aualii e faia le galuega lea e fai i le taimi nei, o avaava o le tafaga, avaava o le sami. Ioe. Tamakaufao, ioe, lena. Ua e fai atu nei ae vaai ae kaufao e kama ia le mea, e pisi solo le sami. Ioe, kafiki, a kafiki nei kama ngatu ka vaai ka, i le kaufaoga o le mea. A o le fealuai ai a le tafolā, faifaimalie. E le o toe ila le tatou faigamalo i ni faitioga. Taatia mai pea le aualii ia ia matou. Ioe, matou te fetaui ia, matou fetaui ia i luga o issues. Ioe. Ae le o le o mai o mai faipoga o tagata ma faatupu talaleaga ma faatupu, ioe. Lena, tatou taaalo i luga o issues. E sao la pe sese. Ia o lena. Tou o mai, so se, ua uma na tou o fai mo mea o tusi, ua tou tusi leai ni faavae, ua aumai tou o mai fai mai na tou tusi, ae le iloa po o fea na tou tusi, ua tali mai ia Niu Sila, le iloa po o a ni mo mea o ni seal, o i ai ni mea o ni letterheads, na tou o mai, ua iloa foi taimi nei, ae tago nei e fai se mea i luga o le internet e pei lava o le mea moni. Ioe. Tuu mai foi le aumai le tusi fai mai, ai outou iloa. Mo mea o confidential documentations mea ia. A fai la ua aumai i tua e tagata e bank officers, ia ona tatou iloa foi lea le vaavaa o tagata galulue o nei faletupe. Ioe. A lea ua uma ona faamanino e le afioga i le Minisita o Tupe. Aisea? Leaga o le Malo e tau na tali atu i manaoga o itumalo. E sao. Taua, e ese le manaia o le mea lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. Na fesili le isi tagata na leila, afai ua maualuga ma lava ma tele le suauu a Samoa, ae aisea e taugata ai? Na tali ia le tamalii foi feagai tonu ma vaega ia a le komiti lea e taua o le komiti e feagai ma faalavelave faafuasei ma i latou e feagai ma le tau o oloa tau suauu i totonu o le atunuu. E sili atu ma lava le iloa o le tagata lea na talia na iloa le iloa e Tuilaepa. Tali la le tagata lea ananafi, o lo o lava ma totoe diesel, o le suauu tu taavale, suauu fai, ioe, so se ituaiga lava ma totoe for another 41, 51 to 61 days le diesel. Tutumu tane suauu. E fua i ai le taunuu le isi vaa suauu i le aso before the 4th of July. Taunuu le isi vaa suauu ia Setema. Every other month or every 2 months ma taunuu le vaa suauu. So lea la na tali le tagata o lana matafaioi, o lana, o ona tiute ma ona faiva, ma faapea mai, Samoa o lo o lava ma totoe suauu. Lava ma totoe ia le tiso. Ae fesili le aualii i tusitala ia na nei Tuilaepa. Ae oso toeaina oso i le demand ma le supply. O mo mea o format tuai lea tatou te vaavaai ina tatou ola mai ai. Ioe. Demand and supplies. Ioe. O le taimi foi lele ua tele le demand, ua tele le supply, na maualuga lea o le demand, ona maupau lea o le demand, pe a tele le tamaoaiga. A tele le oloa, ua pau le tau. A tau leai se oge, ia pe tatou te vaai i le mea o le tala o le oge ma le tala o le mau. A mau le atunuu, ua pau le tau o mea mata. E pei o formats tuai na tatou ola mai ai. Ioe. A o le tali a le Komiti, o lo o lava suauu, ae ala ona tuu i luga, o le determination a le Malo e fua i mea o lo o tulai mai i le taimi lenei. E pei ona ou fai atu le Samoa le atunuu e. E le o i ai se, o lea ou te nofo nei i le atunuu tele, ou te le o faalogo o i ai se concern o le Malo tele lenei i le tulaga o le taugata. O lea lava ua tatou vaai, siitia le suauu, siitia le suauu, ioe, ona o le tulaga, ae le o faaitiitia foi le vaai o le atunuu lenei, leaga o la e iloa lelei e le atunuu o Amerika, e i ai lana suauu. America has oil, ae e faaaoga e Amerika le ituaiga gagana foi lele e fai e tatou Samoa i lana muagagana faapea, lou mai le ulu mamao. Ioe. O faiga la, pei tasi na mea e vaai ai le lalolagi i le Malo o Amerika, e faapelepele lana suauu, ae taumafai e, ioe, e faaaoga mai le oil mai i mea mamao. Mea na lea e taumafai Amerika, o le taumafai e faatonutonu ia atunuu nei, aua ne i taofia alavaa e aumai ai suauu ma mea e aumai ai suauu i fafo mo le lalolagi. Ioe. Toe le o i ai se concern tele ia Amerika i le tulaga e popole lava o tatou atunuu, tamai atunuu o le lalolagi, ae o mea ia e vevesi ai le lalolagi, e le o i ai se popolega o le Malo tele ma atunuu tetele o le lalolagi, aemaise foi latou o lo o pei e matauu i le latou matai o ai o le suauu, ia ae le o mafai ona, ioe, pe faapena le tatou vaaiga lautele i ai. O le vaaiga la i latou e feagai ma le suauu o Samoa, lava ma totoe le suauu, a o le tuua i luga o le tau o le suauu, ina ia o le faaeteetega, ina ne i ia tulai mai mea o popole i ai. Ioe, ia pei o lea tatou te vaai i le upu faa-Peretania lea e masani ona outou gagana ai o le forecast, po o le vaai mamao, ioe, i mea e tulai mai. E le o vaai i se mea o se supply ma se demand. No. E le o le format lena na taua e le afioga ia Leiataua ananafi. E sili atu lona iloa nai le iloa e Tuilaepa. O ia tonu o lo o feagai ia ma le tulaga o mea ia. Lea foi la ua omai fai mai po o le a la le mea ua le... A lea ua fai atu le tala. E sao le Malo. E sao le faatuatuai a le Malo i le siitia o pasese o pasi ma taxi. Tuilaepa, lea la ua fesoasoani atu. E sao le Malo. Ioe, leaga o lea ou te avatu i luga o le malamalama lelei Tuilaepa, o lea ou te nofo i le atunuu ma lau matafaioi na ou taunuu mai loa i Amerika o ou faigaluega ai. Ou te manino lelei, faleaoga ai i aso uma, aso uma. Ioe. O mea ia o refineries, lea e tau e matou o oil refineries, lea na ou... E i ai vaa mo tankers, mo e mai bunker, e taula mai tai le aliti tai. E i ai mo mea o paipa tetele o le conference o paipa nei, 32, 32 inches ia le fua faalapotopoto o paipa ia. Paipa nei under the ocean, mea na i ai mo mea welders, wela i lalo o le ocean. Latou matafaioi, o vaa la na mai ma pamu mai le mea, e le omai ma ni liquid oil. Vaa ia, e omai ma mea tau o crude oil, po toi palapala, po toi, na omai loa le faatoa refine, le maua ai mea tau o oil refinery. A oo foi la i totonu o oil refinery, e i ai le process mea na ke vaai e i ai towers, e i ai le coker, E i ai units eseese uma e alu ai e run e up and down ai le alu o le process ina ia maua uma na refine tuu eseese ai, and then the oil, the final part o le mea, le process lea, o le agai loa i le mea tau o le tank farm. Le mea farm ai tanks eseese e divide ai le suauu i ona vaega eseese uma. E faamatala mai la e tanks na e fia le profit, fia piliona le profit a le kamupani suauu i le tank e tasi. Ioe, ae fua i lea, e le fua i le liquid lea ma le, e fua i le barrel o le crude oil. Mea na ala ai na fealuai le tau o le suauu. E ala, e nice pea. E lena. E le e faaleiloa tele Samoa leaga e pau lava le mea e tilotilo i ai Samoa, o le markup na ia a Samoa e tuu i luga o le suauu lea ma le freight o le Samoa e faaopoopo i ai lana tau. A lea ua ou talanoa atu i le original le mea e alu atu ai le tau o le mea. America has oil. I'm telling you, o le area lea ou te nofo ai, e le mea tau o Signal Hill. Underneath that hill is all oil. Ioe. Ae le valea le Malo lenei. Ioe. Mea na lea tatou vaai ia Amerika e ina ina i fafo. Venezuela, Middle East, e le valea le faatatau o le atunuu nei. E le valea. Tona atu te vevesi mai Samoa fai mai o le taua e a ma, o le taua e a ma. It's a business. Le vaai ia Amerika. It's a business. Mea na outou vaai le taua, outou po o manatua le mea tau o le Desert Storm back in year. Back in a day. Na e na outou vaai le Desert Storms. Na faitioina ai foi Amerika, uma na tuuipomu, tuuipomu Kuwait koe, uma na fai ua koe fa, ai koe spend ai le fia billions of money e toe rebuild ai le nuu. Ioe. Outou tilotilo la outou i ai. It's all, e oo foi mea ia mo mea o falepuipui. All business. All business. Lelei na outou malamalama nai lo le te i au outou laga mai faapea ma faapea leai. Lelei le malamalama, lelei le manino. Ioe. A fai atu la i latou e vaaia le tau o le mea lea o le suauu. Ioe, no tou faapea lea, e sao tagata ia. O le a, o le determination, determine mea ia, aisea, leaga o le vaai a le lalolagi i le taua lea. A o lea ou te fai atu, e le o faapena le vaai a Amerika i le taua lea. Le o faapena le vaai. E oo foi ia i atunuu tetele, not only America. It's all about business. Ua malamalama. Ioe. Lena, na ona tatou faapea tatou o foi lea ave i le faakerisiano ma faapea e le o le finagalo lena o le Atua. Tou te iloa, ataata mai le Atua ia tatou mea ia tatou te faia. Mo'i lava lau tala. God knows very well i se a mea ua faapea ai le lalolagi i tulaga ia. E le vaava, e le itiiti foi le vaavaai a le aufai mataupu sisili i le mea lea ou te talanoa atu ai. Ioe. Le mea na Samoa e lelei, a ua fai atu loa i latou e vaaia le tau o le suauu i le tatou atunuu, o lena, yeah, then that's the right point. Ae le o le sau atu i le epa tau apply mai lau demand ma lau supply. That's the old school format. Ioe. Tatou ola mai lena, le mea lena. A lea ua fai atu i latou, leai, o la e lava le suauu. Na tou fesili lea, afai la o la e lava le suauu, a le faafefea, le a le mea le taugata? A lea ua faamatala atu. Ia o lena. Afai foi la ua taulaga foi, a faapea la o tala, o tele tupe a le atunuu, la mo ave, e tuai na ave le 10 miliona a Safata. Ia lea la fai atu. O Safata, o Niu Sila, e sau ai le tupe lea. Na ou faamatala foi ia ananafi le taua o le mea lea o le nature, o le fuafuaga, o le oona o le sami. Na tele sou taimi ananafi. But o lea ua maua nei, nei. O Niu Sila, na avatu e Niu Sila le 6+ miliona maua ai le 10 miliona Samoa. Ma le mafaufauga o Niu Sila, Samoa e tatau na vaavaai totoa, e tatau na tasaini every single person la agai i ai le tupe lea. Lelei na tou malamalama, lelei na tou faalogologo totoa mai. e le soona tuu ia fauina atu le tupe. Lea ua maua nei le maua se talanoaga ma se mai totonu o se tasi o Minisita. Lea la ua na faamanino taua. Avatu e Niu Sila le tupe ma le tuutuuga ma le Malo o Samoa, aua ne i faafaigofieina ona outou faia. Aisea? Leaga o le Malo e tali mai pe afai e faitioina nisi mea. Every single signer o le tupe lea. So every little thing will count. Ua tou tilotilo la outou Samoa i ai, pepe e tau i le tagata matua e saini le pepa o le mea lea. E tatau i totonu, mea la na ala ai ona toe back up le ia Tuia, o e fesili i le tou faipule, na faamatala ane le faipule ia te outou le saoga tonu o le mea o lo o i ai. Ae ua tou te laga fai mai afai o lava tupe a le Malo, na ala le mea taofiofi, e le o lena. O oo atu i le taimi o Fiame, e le mafai, e faigata le process lea leaga e avatu ma le manaoga o le Malo e alu atu ai le tupe. Aisea? A oo ina backfire mai tagata o le itumalo ma tagata e alu i ai le tupe lea, o ai e alu i ai? E pau i le Malo. Ia o lena. O le saoga lena o le tala lea e fai atu. O lea ua ave i nuu uma ma le pulenuu ma le itumalo ma le latou faipule. Vaai paperwork submit. Every person count. Mai le tamai pepe po o le a le pepe. Le a le tulaga e oo i ai. Ia o lena. O la e taoto le tupe. Na ou fesili atu, o le a ea le mea ua faatuatua nei? Ae fai mai, a lena e tali atu le Malo i le fono i le aso Lua. Lea o le a tali atu le Malo i le fono i le Aso Lua. Na toe foi lava le i le tala lea e fai atu Samoa. O le faigamalo, o le tafola. Ioe. E manaia si mea lea ou te faatusa ai le mea lea. O le tafola is a whale. E femaliuliuai, e faifaimalie. E pisi vale atu fua avaava ia i autafa. Na o le faliu mai lava o le tafola laga. Ioe. O lena. E fiu avaava ia e feoai solo i mea ia ma pisi solo i talana. A la e faifaimalie lava le tafola ia. Le uiga la lea o matou lea e lagolagoa le Malo, matou te tali atu i le aualii ia, i le au pogisa ia e pogisa nei. Ioe. Amata mai ai atu i le apa sailele, le isi pogisa, faapea tou te omai nei talai mai le atamai o le toeaina sole, a le faatoa ou iloa nei, ua pogisa sole. Matuai vaivai lava. Moi lava lau tala lea e fai atu. A na o se tagata atamai, na te le talia le valea o tagata ia e faaosoa ia. O i na ou mautinoa ai, leai la e le se tamai vaivai lea e vaivai ai Tuilaepa Sailele. Moi lava lau tala lea e fai atu. O le matua pogisa o le toeaina sole. Ia, ua avaea ma ona, ma le old age lea ua agai i ai, ua atili ai na matua, ioe, matua pogisa lava. Auā ana le pogisa Tuilaepa, e na te le talia tamai tamaiti ia e interview ia ia. Faavalea mai lava ia ma aisea? Afai na ia fai ma Taitaifono o le lalolagi tele, e le faapea la le faatagata valeina i tamai tamaiti ia e faaosoosoa nei. O i ina lea ou te fai atu ai, o i ina ou te iloa ai, o le toeaina matua vaivai lava. Atili ai le vaivai i le toe sau toe tau faamatala mai lana format. Old school. Lea, demand and supply. Ioe. O mea na tatou aoga i tulaga lua. Demand and supply. A tele le oloa, ua taugofie, ua alu i lalo le tau. Ioe. A tau leai se oloa, alu i lalo le tau, ua tau leai se oloa, na alu lea i luga o le tau. Pei se seesaw foi lea. Faapena. Mamafa le isi itu, alu i luga le isi itu. Pena. Leai ma se isi e le malamalama i nā mea. A lea e tau sau fai mai ina ua fesili atu, le a la le mea afe o le tele le suauu? Le sao le tali. Papa Stui, outou ia avaava ia e tou te omai fai mai ua bankrupt le atunuu. O e faalogologo i le tala a le Komiti Faafoe o Faalavelave Faafuasei a Samoa, mea la tou te faamaninoina. Aisea e determine ai e le Malo le tau o le suauu? Ia o la ia tilotilo i ai. E le faapea o na ona ua le lava le suauu. Tua lava ma totoe. Le faatoa foi ese le vaa suauu. Pe orange le level le i ai le, ioe, e tatau. Leaga e tatau ona i ai ni e fua i ai le lapataiga mo le atunuu. Orange, black, le pink, po o le a lava le tala, seia oo lava i le lanu mumu. Faapena. Leaga o aga na a so o se atunuu e faafasitepu hierarchy, e faapena ona faatulagaina mea o le soifuaga ma le ola. Ea, pe kau kele atu ea se ke ugigefu se isi. Ia o lena. O lena. E ese le manaia, e tau sao. A tau nenefu atu, tau se i tau slow down atu sia tatou polokalame. Ia, a o le taua lena. O le mafuaaga lena Samoa, o le 10 miliona ai foi a Safata, sitting there, still there. Ke loa a faapea o tupu se interest o le tupe la, o le au tupu le interest o le tupe, a taatia le 10 miliona. A o le mea o loo faamausali, leaga e le se tupe e avatu fua. Ioe, lea ua fai mai le Malo o Niu Sila, o mea uma ia, ia mautinoa, ia tasaini uma, o ai matua o pepe ia fananau mai, ia saini. Aisea, every little thing is count. Leaga o pepa ia e tasaini, e toe foi uma mai i ai le Malo o Niu Sila, pe a i ai nisi tulaga e toe foi mai i le amataga, i le isi 5, 10 years i le lumanai. So e le valea atunuu tetele o le lalolagi. E le valea. Ioe. E le faapea na ona aumai ia Samoa le tupe na o loa e tufa. Leai, e i ai aiaiga faava o Malo e tapena ai every little document. Ioe, all documentations count. Ea, sole se pe ua kau kele atu a. Ea. So tilotilo po o a nisi e tatou Leai se Samoa e le o i ai se mea e tau o se bankrupt o Samoa. Leai se mea faapena. O taeao e faaauau ai ia le polokalame lea ua loo fai i Savaii o le taiala mo le manuia, lumanai manuia o Samoa. E uma la taeao i le Aso Faraile, toe foi mai i Tumua i le Aso Faraile lava po o le Aso Toonai, Aso Sa, Aso Gafua, Aso Lua loa, usuia le fono faaitulafono a le tatou atunuu. Ia na tatou faalogologo faamanino mai e le faigamalo le tala lea ua feoai nei ma le au avaava ia fai mai ua bankrupt Samoa. Faamanino lea i le Aso Lua. Mea na e le maumau ai se matou taimi tau faamanino ai ia mea. Just wait your moment. Wait. You will see. Ioe. This coming Tuesday, na tatou faalogologo lea i ai i le mea moni ma le faamaoni, e leai se mea tau o se bankrupt. Lea o loo i ai i Samoa i le taimi nei representatives mai i le faletupe o le lalolagi, World Bank, la o loo malaga faatasi ma le tatou Malo i Savaii. Ia ua la, o se tala fiafia, e sao, e manaisi le tala. Na, o le apaapa mai le Malo Farani i faiga faasolitulafono i latou o loo mo faiga faiva faasolitulafono i le atu vasa o le Pasefika e aafia ai ma Samoa. Lea la ua apaapa mai le Malo Farani ma galulue faatasi ma le Malo Niu Sila ma Ausetalia ia puipuia ogasami e Pasefika e aofia atu ai ma lo tatou atunuu. Tatou te vevesi i luga o le laueleele ma mea faapena, a lea foi e taumafai mai tagata i lo tatou, o lo tatou siosiomaga. O i e fau ai le tatou gagana, o le sami, laueleele ma le vateatea. O lo tatou, our surroundings, o i e sau ai ma fatu ai e Samoa mai le uluai Samoa, laugagana Samoa. Mai lea, i lo tatou siosiomaga mai le Atua. Mea alofa, that's a gift. Mea lea na tatou fai mai, language is a gift. Aisea, e le se gift foi lele lea na aumai foi e na o le Atua tatou te galulue E fai le gagana, e fatu le gagana. E le faapea e faifai e le Atua le i'a o le sami na faapea mai lea o le Atua, lea la ua faaigoa atua i'a o le sami. A na tou toe faitau le tala o le Kenese. Uma na fai i'a o le sami, Atamu, se o ae o le lua galuega, e le faapea e fai oulua fai mai ae toe mafaufau oulua e alu atu e faaigoa i'a o le sami. Leai, o e fai se tou galuega e faaigoa i'a o le sami. Ioe. Tou tilotilo outou i ai i le taua o le fuafuaga. Anyway, lava lau tautua mo oe i lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le aso a taeao. Taeao, ia, le tatou polokalame masani faatasi ma le afioga ia Leota. La kama o Leota Tuivaisigano, ia, ma le tatou paaga masani i le aso a taeao. Ioe. Taeao foi o le faauuga mulimuli a lou atalii mulimuli, my grandson, o lona, o lou, our grandchild, last grandchild, lana faauuga le aso a taeao, fai e le afa 10 i le taeao i le taeao. Ia na uma ai lea, 5 lelei ma grandchild faauu vaiaso na tea nei ma le vaiaso lenei. 5, 3 le vaiaso na tea nei, 2 le vaiaso lenei. Ioe. Tasi mai le high school e alu i le university, tasi mai lua mai le middle school e o i le high school, ia ma le toalua mai le middle school, mai le elementary e o i le middle school, toalima. Faafetai i le Atua, maua lou ola, maua le ma ola tilotilo ai ma vaavaai i le tuputupu ae o le fanau. Ia, tafai atu nei, ia uma, uma outou na outou faauu, ua uma mai outou aoga, ioe. Ia, ata oti loa. E pei o le tatou lava lea naunauga ma le moomooga i le Atua, ia maua lo tatou ola, tatou te mataitu ai a tatou fanau, ia a o tutupu ae, ma faasolo atu i faleaoga, ia ma maua so latou lumanai manuia, a o tatou feola, a o tatou feoti atu knowing ua manuia lo latou lumanai manuia. Manuia tele tatou Samoa, faamanuia atu le Atua, faigamalaga a le tatou faigamalo o lo o i Savaii i le taimi nei, lau Afioga i le Palemia, manuia la outou mafutaga, e le gata o le British Ambassador o lo outou faatasi, ia o members, ia po o representatives from the World Bank o lo o outou mafuta i Savaii. Manuia tele. Fai fiafia la ia outou faiva. Fai fiafia, pepese fiafia, na outou loa, o lo o outou mafuta ma tagata e, e alu atu ai le tamaoaiga aua Samoa ma ona tagata. Fai fiafia la ia. Ioe. Aua tatou te Samoa, aua tatou te vaavaai fua i le pisi o avaava ia e pisi ai. Ioe. Tama na e faamama matafaga. Tama na latou te faamamaina le matafaga. Na, fata, ia, lena. Manuia ia le faauuga o alo ma fanau. O lau toe vaega mulimuli, lau afioga, lau susuga i le faafeagaiga, ia Tagiilima. Ioe, Elisaia Tagiilima, faamanuia le Atua i le toe aso o le faletua, taeao lona toe aso mulimuli, ia ona tuuina atu ai loa laia le aso Faraile, lona toe aso, ia ma faatofa atu ai. Faamaise le Atua ma faamanuia le Atua i lau susuga i le faafeagaiga ma le nofo alo tainane le Ekalesia, aemaise ia aiga Tagimaiala o lo o ua outou mafuta i le taimi nei. Malaga atu ia le matou foi susuga i le faafeagaiga ma le faletua o le matou Ekalesia, ia ma avatu sa matou fesoasoani. Vui Masinamua, le uo pele, ia lena. Vaai ane ia le matou aumalaga e taunuu atu taeao, ia ma avatu ai se fesoasoani vaivai a si uso, ia e feagai ma le faalavelave o lo o feagai ai. Manuia tele le tatou atunuu, manuia ia uo ma paaga a lau siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le lupe faalele. Ioe, ma le tatou pese na usu na amata ai le tatou pese o lenei aso. Na le pese lua, le a foi le pese na amata ai. Ina vivi'i i tatou nei, i lena, ioe. Tatou vivii i le Atua na faia i tatou, o le pule aoao. Manuia Samoa, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Soifua ma ia manuia.